Lala 105. Nyɔŋmɔ kɛ ewebii. Ao, nyɛdaa Yehowa shi, nyɛtsɛa lɛ, nyɛjaa lɛ, nyɛhaa alea enifeemɔnii lɛ yɛ majimaji lɛ ateŋ. Nyɛlaa nyɛhaa lɛ, nyɛlaa nyɛjiea eyi, nyɛgbaa enaakpɛɛ nitsumɔi lɛ fiaa, nyɛshwaa nyɛfɔa egbɛi krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ. Mɛi ni taoɔ Yehowa sɛɛgbɛ lɛ atsui anyɔ amɛmli. Nyɛtaoa Yehowa kɛ ehewalɛ lɛ sɛɛgbɛ. Nyɛtaoa ehiɛgbɛ daa. Ao nyɛ etsulɔ Abraham shwiei, nyɛ Yakobbii ni ehala. Nyɛkaia naakpɛɛ nitsumɔi ni etsu lɛ, kɛ kojomɔi ni ekojo lɛ. Lɛ ji Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ, emlai lɛ yɛ ha jeŋ muu fɛɛ. Ehiɛ yɛ ekpaŋmɔ lɛ nɔ kɛmiiya naanɔ. Ehiɛ yɛ ewiemɔ ni ekɛma shi eha yinɔi akpe lɛ nɔ. Kpaŋmɔ ni ekɛ Abraham kpaŋ lɛ, kita ni eka Isak lɛ. Kpaŋmɔ ni Yehowa ma nɔ mi eha Yakob akɛ akpɔ lɛ, nɔ ni ekɛha Israel hu akɛ naanɔ kpaŋmɔ lɛ. Ekɛɛ akɛ, bo maŋɔ Kanaan shikpɔŋ lɛ maha akɛ nyɛgbɛfaŋnɔ kɛ gboshinii. No be mli beni amɛyi faaa ko, ni amɛyi shɛɛɛ nɔ ko, ni gbɔi ji amɛ yɛ Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ, ni amɛtsomlo kɛjɛ maŋ kome nɔ kɛtee maŋ kroko nɔ, kɛjɛ maŋtsɛyeli kome nɔ kɛtee ekroko mli lɛ, Yehowa eŋmɛɛɛ mɔ ko mɔ ko gbɛ ni efee amɛ efɔŋ ko, ni eka majiatsɛmɛi ahiɛ yɛ amɛhewɔ. Ekɛɛ akɛ, nyɛkataa mimɛi ni mifɔ amɛmu lɛ ahe, ni migbalɔi lɛ hu nyɛkafea amɛ efɔŋ ko. Beni Yehowa ha hɔmɔ ba shikpɔŋ lɛ nɔ, ni anaaa niyenii aye lɛ, etsu nuu ko kɛtsɔ amɛhiɛ, Yosef, mɔ ni ahɔɔ lɛ akɛ nyɔŋ lɛ. Awo enaji gboklɛ ni apiŋ lɛ, ni awo ekuɛ dade kɔsɔŋkɔsɔ, kɛyashi beyinɔ ni ewiemɔ lɛ ba mli, ni Yehowa wiemɔ lɛ ma ewiemɔ lɛ nɔ mi. Ijipt maŋtsɛ lɛ tsu ni ayafɛne lɛ. Maji anɔyelɔ lɛ ha eye ehe tswaa. Ewo lɛ onukpa yɛ ewe lɛ, ni efee lɛ enibii fɛɛ nɔyelɔ, koni etsɔɔ maŋtsɛ lɛ lumɛi lɛ nɔ ni sa akɛ amɛfee, ni etsɔɔ emaŋ onukpai lɛ hu nilee. Kɛkɛ ni Yakob tee Ijipt, ni eyato gbɔ yɛ Ham shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni Yehowa ha Yakobbii lɛ shwere naakpa, ni eha amɛhe wa hu fe amɛhenyɛlɔi kwraa. Yehowa ha Ijiptbii lɛ nyɛ Yakob webii lɛ, ni amɛkɛ amɛ ye ŋaa mli. Kɛkɛ ni etsu etsulɔ Mose kɛ Aaron, mɛi ni ehala lɛ. Amɛtsu Nyɔŋmɔ naakpɛɛ nitsumɔi lɛ yɛ Ijipt, amɛfee naakpɛɛ nii lɛ yɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ. Nyɔŋmɔ ha duŋ wo, ni shikpɔŋ lɛ nɔ wo duŋ. Shi kɛlɛ, Ijiptbii lɛ booo efamɔ lɛ toi. Eha amɛfai amli nu lɛ tsɔ la, ni amɛmli loi lɛ gboi. Amɛshikpɔŋ lɛ nɔ yi tɔ kɛ kɔkɔdenei, amɛbote amɛmaŋtsɛ we lɛ piai amli tete. Nyɔŋmɔ fã, kɛkɛ ni adɔdɔji kɛ ofɔii bayi shikpɔŋ lɛ nɔ tɔ. Eha Nyɔŋmɔ ntɛnɛ yɛ nu najiaŋ, ni srawa gbala yɛ amɛshikpɔŋ lɛ nɔ hei fɛɛ. Ekumɔ amɛwain tsei kɛ agbami tsei lɛ, ekpata amɛshikpɔŋ lɛ nɔ tsei fɛɛ ahiɛ. Efã, kɛkɛ ni baalabii kɛ otukpɛi ni aleee amɛyibɔ ba. Amɛye shikpɔŋ lɛ nɔ bai fɛɛ, ni amɛye ŋmɔjiashinii fɛɛ hu. Nyɔŋmɔ kpata kromɔbi fɛɛ ni ji amɛhewalɛ fɛɛ shishijee lɛ ahiɛ yɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ, ni ejie Israelbii lɛ kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ, ni amɛhiɛ jwiɛtɛi kɛ shika ni Israelbii lɛ amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ yɛ hewalɛ kpitikpli. Ijipt nya yɛ amɛjɛijee lɛ hewɔ, ejaakɛ Israelbii lɛ ahe ŋmiŋmi emɔmɔ amɛ. Yehowa lɛɛ atatu mli ekɛha amɛnɔ. Eha amɛ la ni ha jeŋ tse nyɔɔŋ. Amɛbi ni eha tara kɔkɔi ba, ni eha amɛ niyenii babaoo ni jɛ ŋwɛi. Egbele tɛsaa naa ni nu tue kɛho. Nu lɛ ho kɛnyiɛ shia ŋa lɛ nɔ tamɔ faa, ejaakɛ ekai eshiwoo krɔŋkrɔŋ ni ewo etsulɔ Abraham lɛ. Hewɔ lɛ ejie emaŋ lɛ kɛje kpo kɛ miishɛɛ, ehalamɔbii lɛ kɛ nyamɔ lala. Eŋɔ majimaji lɛ ashikpɔji lɛ eha amɛ, ni amɛŋɔ mɛi lɛ adeŋmegbomɔ mli nitsumɔ nii lɛ amɛfee amɛnɔ, bɔ ni afee ni amɛto ekpɔi lɛ ni amɛye nɔ. Nyɛjiea Yehowa yi. Hallelujah. Lala 106. Yehowa mlihilɛ ha ewebii. Nyɛjiea Yehowa yi, nyɛdaa Yehowa shi, ejaakɛ ehi, ejaakɛ esuɔmɔ ni tsakeee lɛ hiɔ shi kɛyaa naanɔ. Namɔ aaanyɛ Yehowa hewalɛ nitsumɔi lɛ agba? Namɔ aaanyɛ eyijiemɔ lɛ agba kɛwula shi? Ajɔɔ mɛi ni yeɔ jalɛ sane, ni amɛfeɔ nɔ ni ja be fɛɛ be lɛ. Ao Yehowa, kaimɔ mi kɛji ona omaŋ lɛ mɔbɔ. Kɛji oohere amɛyiwala lɛ, ye obua mi, koni mana ohalamɔbii lɛ ashweremɔ, bɔ ni afee ni mikɛ omaŋ lɛ mli afili lɛ, koni mikɛ omaŋ lɛ fɛɛ anya kɛ yijiemɔ. Wɔkɛ wɔtsɛmɛi lɛ fɛɛ wɔfee esha, wɔfee efɔŋ, ni wɔye yiwalɛ sane. Be ni wɔblematsɛmɛi lɛ yɔɔ Egypt lɛ, amɛyooo onaakpɛɛ nitsumɔi lɛ asɛɛ, amɛkaiii osuɔmɔ babaoo ni tsakeee lɛ, shi moŋ amɛtse ŋwɛi flooflonyo lɛ hiɛ atua yɛ ŋshɔ tsuru lɛ naa. Shi kɛlɛ ehere amɛyiwala yɛ egbɛi lɛ hewɔ, koni eha ale ehewalɛ kpeteŋkple lɛ. Eŋa ŋshɔ tsuru lɛ yi, ni egbi, ni enyiɛ amɛhiɛ kɛtsɔ bu kwɔŋkwɔŋ lɛ mli, okɛ shia ŋa nɔ. Kɛkɛ ni ehere amɛyiwala kɛjɛ mɔ ni he tsɛ̃ɔ amɛ lɛ dɛŋ, ni ekpɔ̃ amɛ kɛjɛ henyɛlɔ lɛ dɛŋ. Nu lɛ su amɛhenyɛlɔi lɛ ayi gbidigbidi. Eshwɛɛɛ amɛteŋ mɔ kome folo nɛkɛ. Kɛkɛ ni amɛhe ewiemɔi lɛ amɛye, amɛla amɛjie eyi. Shi yeee be ko ni amɛhiɛ gba nii ni etsu eha amɛ lɛ anɔ, ni amɛmɛɛɛ eŋaawoo dɔŋŋ. Amɛyadi amɛkɔnɔ nii asɛɛ fe nine yɛ ŋa kplanaa lɛ nɔ, ni amɛka Nyɔŋmɔ yɛ shia ŋa lɛ nɔ. Eha amɛ amɛnitaomɔ nii lɛ, shi eha lootaa hela ko ni naa wa babote amɛteŋ. Amɛkɔlɔ Mose kɛ Aaron, Yehowa mɔ krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ, yɛ shitoo he lɛŋ. Ni shikpɔŋ gba, ni emli Datan, ni etsimɔ Abiram kɛ eŋa kɛ eshwiei fɛɛ anɔ gbidigbidi. La je yɛ amɛsafo lɛ mli, ni lalilɛi shã mɛi fɔ̃ji lɛ. Amɛfee shika tsinabi amaga hu yɛ Sinai, ni amɛja amaga ni ashwie lɛ. Amɛŋɔ anunyam lɛ ni sa Nyɔŋmɔ lɛ amɛha tsina ni kpeɔ jwɛi amaga lɛ moŋ. Amɛhiɛ kpa Nyɔŋmɔ amɛyiwalaherelɔ lɛ, mɔ ni fee nii wuji yɛ Egypt lɛ nɔ. Lɛ Nyɔŋmɔ, mɔ ni efee naakpɛɛ nii yɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ, ni efee gbeyei nibii yɛ ŋshɔ tsuru lɛŋ lɛ. Nyɔŋmɔ to akɛ ebaakpata amɛhiɛ, shi etsulɔ Mose, mɔ ni eŋɔ lɛ lɛ, damɔ mli eha amɛ yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ, ni ejɔɔ mlifu lɛ he, koni ekakpata amɛhiɛ. Amɛgbe shikpɔŋ fɛɛfɛo lɛ he guɔ, ejaakɛ amɛheee Nyɔŋmɔ shiwoo lɛ amɛyeee. Amɛwie huhuuhu yɛ amɛbui amli, ni amɛbooo Yehowa gbee toi. No hewɔ lɛ, ekpata amɛhiɛ yɛ ŋa lɛ nɔ, ni eshɛrɛ amɛshwiei lɛ eshwã majimaji lɛ amli. Egbɛ amɛ eshwã shikpɔji lɛ anɔ fɛɛ. Amɛkɛ amɛhe yabɔ jemawɔŋ Baal jalɔi lɛ ahe yɛ Peor, ni amɛye nii ni akɛshã afɔle aha gbohii. Amɛkɛ amɛnifeemɔ nii wo Yehowa mlifu, ni gbele hela bote amɛteŋ. Shi Finehas te shi, ni edamɔ mli eha amɛ, kɛkɛ ni gbele hela lɛ sɛɛ fo. Hewɔ lɛ abuɔ enɛ jalɛ aha lɛ kɛjɛ yinɔ kome nɔ kɛtee ekroko nɔ, aahu kɛyashi naanɔ fɛɛ. Amɛwo Yehowa mlifu yɛ Meriba nu lɛ he, ni amɛhewɔ lɛ Mose na amane. Amɛwo Mose mli la, ni amɛha enaa tɛ shi. Amɛkpãtãaa jeŋbii lɛ ahiɛ tamɔ bɔ ni Yehowa fã amɛ lɛ, shi moŋ amɛfutu amɛ, ni amɛkase amɛnifeemɔnii lɛ. Yehowa webii lɛ ja maŋsɛɛbii amagai lɛ, ni no ha amɛnane tɔtɔ. Amɛŋɔ amɛbihii kɛ amɛbiyei lɛ, amɛkɛshãshãa afɔlei amɛha wɔji. Amɛshwie amɛbihii kɛ amɛbiyei ni efeko efɔŋ ko lɛ ala shi, amɛkɛshã afɔle amɛha Kanaan amagai lɛ. Gba lɛ bule shikpɔŋ lɛ. Amɛkɛ amɛnifeemɔnii lɛ wo amɛhe muji, ni amɛyeee Nyɔŋmɔ anɔkwa. No hewɔ lɛ Yehowa mli fu emaŋ lɛ, ni enyaŋe lɛ diɛŋtsɛ ewebii lɛ. Etu amɛ ewojeŋbii adɛŋ, no hewɔ lɛ amɛhenyɛlɔi lɛ ye amɛnɔ. Amɛhenyɛlɔi lɛ wa amɛyi waa, ni amɛhenyɛlɔi lɛ ba amɛshi amɛwo amɛhewalɛ lɛ shishi. Yehowa jie amɛ shii abɔ, shi amɛkɛ amɛkuɛŋti lɛ tse ehiɛ atua, ni aba amɛshi yɛ amɛhe esha lɛ hewɔ. Shi kɛlɛ, beni enu amɛbolɔmɔ lɛ, enu amɛhaomɔ lɛ he eha amɛ. Ekai ekɛ amɛteŋ kpãŋmɔ lɛ, ni emusuŋ tsɔ lɛ yɛ esuɔmɔ babaoo ni tsakeee lɛ naa. Eha majimaji fɛɛ ni ŋɔ amɛ nom lɛ na amɛmɔbɔ. Ao Yehowa, wɔ-Nyɔŋmɔ, heremɔ wɔyiwala, ni obua wɔnaa kɛjɛ majimaji lɛ anɔ kɛba, koni wɔda bo shi, ni wɔjie ogbɛi krɔŋkrɔŋ lɛ yi. Yijiemɔ aha Yehowa Israel Nyɔŋmɔ lɛ, kɛjɛ naanɔ kɛyashi naanɔ. Ni maŋ muu lɛ fɛɛ akɛɛ, Amen. Nyɛjiea Yehowa yi. Hallelujah.